Inna Allah Ta'ala malakan muwakkala biman yaqulu ya arhamar rahimin, faman qalaha salasan qala lahul malaku inna arhamar rahimina qad aqbala alaika fasal. Sesungguhnya Allah Ta'ala ada mempunyai dua malaikat yang diwakilkan keduanya biman yaqulu, dengan orang yang membaca atau dengan orang yang mengata ya arhamar rahimin. Faman qalaha, barang siapa membaca akan dia ya arhamar rahimin salasan, 3 kali. Qala lahul malaku, telah berkata bagi yang membaca itu oleh malaikat, inna arhamar rahimin, sesungguhnya orang yang sangat kasih sayang, mengasihi akan orang yang kasih sayang, qad aqbala alaika, sungguh menghadap ia atas engkau, fasal, maka pintalah olehmu, maka pintalah olehmu. Artinya setiap saat, setiap detik Allah ada menugaskan malaikat lawan kita berdua. Terus barang siapa nang membaca ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, 3 kali inya membaca. Lalu ujar malaikat itu lawan orang yang membaca, sesungguhnya orang yang bersifat sangat maras kasih sayang akan orang-orang yang kasih sayang, sungguh menghadap ia atas engkau, maka pintalah olehmu. Artinya ketika kita membaca ya Rahman Rahimin itu, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat kasih sayang itu menghadapi kita. Nah lalu pinta nang apa nang hendak kita pinta, nang apa nang hendak kita mau. Nah karena orang nang kasih sayang tadi sudah menghadap. Biasanya kalau orang nang kasih, kalau orang nang penyayang, apabila dipintai maka inya pasti memberi, karena orangnya kasih dan sayang. Nah lebih-lebih orang nang meminta nang ini orangnya sangat sakit dan sangat sedih atau sangat isenya fakir, maka sinang pamarasan nang ini tadi yaitu Allah Ta'ala. Nah itu modelnya, nah itu kada betah kada memberi. Sebagaimana kita modelnya tang rasa kasihan melihat orang nang ini, apalagi nang ini orangnya kesusahan, kesedihan, sambil menangis. Nah itu sambil merintih-rintih. Ketika inya hendak meminta lawan kita, maka hati kita nang maras, hati kita nang penuh kasih sayang nang ini sedapat-dapat mungkin, semampu-mampu dan sebisa-bisa sekawa-kawa memberi. Jadi baguslah membaca ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, lalu berdoa. Biasanya ini kalau dilanggar di sakumpul, rajin bilanya habis sembahyang, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Kadingat tulun syair-syairnya itu. Ya Rabbana ya Karim, Anta Jawadul Halim, Anta ni'mal mu'in, wa Anta al-'abdul qadim.
Nah itu ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Itu biasanya habis sembahyang, tuntung bewirid, nah terus ditutup dengan itu. Biasanya dilanggar, sekumpul dibaca itu. Kita kanalah yang ngatakanlah itu juga. Jadi imbahnya membaca nang itu tadi, nang ya rahman rahimin ya rahman rahimin itu hanya karena ditutup lawan doa anak-anak doa nang anu astagfirullah lil mu'minin wal minat itu. Nah jadi mengamalkan itu. Inilah setiap saat Allah Ta'ala menugaskan malaikat lawan kita, istilahnya menjaga kita, mengintai-ngintai kita, dan apabila kita membaca ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, maka Allah yang bersifat bersangatan kasih sayang kepada orang yang kasih sayang dan menghadap lawan kita. Artinya kita berhadapan dan disuruh fasal pinta olehmu. Nah, meminta nang itu ada kalanya dengan berbahasa Arab, ada kalanya dengan berbahasa kita masing-masing gitu. Cuma yang bagus bahasa Arab, Bang. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan bil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa syahadatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa 'afwan 'indal hisab wa amanan minal azab wa nasiban minal jannah warzuqna an-nadhar ila wajhikal karim birahmatika arhamar rahimin. Bagus pian itu doa itu. Allahumma nas'aluka ziyadatan fid din, artinya kita minta ilmu agama ini bertambah sehari sesar bertambah itu. Wasihatan bil jismi, awak sehat, wasihatan bil jismi, awak sehat. Kan nyaman namun awak sehat. Itu hajikin pian. Cuma sebelumnya itu kita membaca ya rahman rahimin dahlah. Ya rahman rahimin, ya rahman rahimin, ya rahman rahimin 3 kali. Lalu ya Allah, ulun minta ilmu agama, tambahyakan ilmu agama. Ada kalanya isinya melalui kita menuntut ilmu atau melalui ilham daripada bisikan-bisikan malaikat yang senantiasa memberi kita paham tentang ilmu agama. Ada 2. Ada kalanya kita belajar dengan seorang guru, kiai ulama. Nah, setelah itu kita amalkan ilmu itu tadi, dan kita belajar menuntut dari kiai ulama tadi, kita amalkan, kita gawi. Nah, kaina diberi ilmu nang kita kada belajar lawan siapa-siapa. Man amila bima alima warasallahu ilma ma lam ya'lam. Siapa nang beramal dengan ilmu dengan amal nang pernah ia pelajari, niscaya Allah memberi akan ilmu nang inya kada belajar. Artinya sudah belajar ma'aba amalan, lalu ditambah-tambah Allah Ta'ala ilmunya itu tadi. Nah itu doanya tadi. Allah nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur. Minta umur nang berberkat. Minta umur nang berberkat. Sekalipun umur kita misalnya 63 tuh jah kayak Nabi. Amunnya 63 kayak Nabi, berarti ulun ini kurang lebih sekitar 11 tahun lagi. 11 tahun lagi. Nah cuman umur nang sarandang nang sepindik 63 tahun nang itu, kita minta mudahan berberkat sebagaimana umur umat para nabi dan rasul dahulu nang terdahulu
yaitu panjang, penuh dengan amal dan ibadah. Ada kita, nah terutama kita lah malam nisfu Sa'ban yang itu nah. Malam nisfu Sa'ban yang itu beribadah. Malam puasa sehari di akhir tahun dan puasa sehari di awal tahun. Itu kan sama pahalanya lawan beribadah sepanjang 500 tahun. Nah, itu artinya berberkat umur. Imba istilahnya ilmu agama bertambah, awak sehat, terus umur berberkat. Imbah itu wasa'atan berizki, minta rezeki nang luas. Nah rezeki nang ini buai, rezeki nang paling hebat itu adalah ilmu. Rezeki yang paling hebat itu adalah ilmu. Cuma ada kita orang nang awam nang ini, orang nang jabat nang ini, menganggap rezeki nang itu duit banyak, amas banyak, pahumaan banyak. Terus napa? Macam-macam. Kebiasaannya kan kita menganggap rezeki nang itu, padahal rezeki itu sesuatu nang memberi manfaat dan faedah kita itu rezeki. Kawan nang soleh itu lebih daripada istilahnya rezeki berupa harta. Cuma nang paling afdol benar rezeki itu adalah rezeki ilmu. Kenapa? Al ilmu ya'ti bil mal. Ilmu itu bisa inya mendatangkan harta. Al ilmu warisun nabiyya. Ilmu itu mewarisi akan nabi-nabi. Adapun al mal warisul karun. Adapun harta itu mewarisi si karun. Artinya bisa orang nang diberi rezeki hartanya itu, nah kalinya kada tahan godaan, salah menggunakan, akhirnya bakawan lawan karun. Wasa'atan berizki, kawan nang baik, kawan nang soleh, lebih-lebih takawan diberi Tuhan rezeki, yaitu takawan lawan orang-orang soleh, ahlul khair, lebih-lebih para orangnya menjadi wali. Wah, ini untung-untung benar ini. Kawan diberi Tuhan rezeki bersahabat bakawan lan orang wali. Nah inilah nanguja tadi wasa'atan berizki wa barakatan fil umri. Nah diberi Tuhan misalnya rezeki tak orang wali, orang soleh, wuqufuka baina yadayin lillah khairun an ta'budallaha hatta irban inqata'a. Nah kita dudukan orang wali sekadar sekejap saja, itu lebih baik daripada kita beribadat sampai tapacul-pacul habis sendi-sendi kita nang ini. Kenapa? Karena orang wali, orang soleh itu membawa kita kepada hadrat Allah Subhanahu wa taala. Orang wali, orang soleh itu membawa kita kepada cinta kepada Nabi dan Rasul. Dan orang wali neng itu membuat kita, mengantarkan kita menjadi orang yang mahabbah kepada ulama dan kiai tuan guru. Nah amunnya lain padang itu bisa membawa kita, kalau bahasanya itu membawa kita hubbud dunia. Bila bakawan orang nang ahlu dunia, kita jadi orang nang ahli dunia juga. Bila bakawan orang nang hubbud dunia, kita jadi orang nang hubbud dunia juga. Bab yang kada banyak ngalih mencari kawan, nang kawan nang ini
membawa kita, menggiring kita kepada dekat mahabbah kepada Allah Ta'ala dan dekat mahabbah kepada Rasulullah dan dekat kepada orang-orang saleh dan orang-orang ahlul khair. Sebatas nangisnya kawan nang membawa kita beribadatan haji kan sulit. Ngalih itu dicari. Nang membawai kita istilahnya beribadatan, cakanang istilahnya nang sarianan sama laman nang beumuran kada beampihan beribadat kurang lebih ini nang menggunakan waktu ketimbang waktu itu isinya lalu kada ada napa-napa. Nah kita dibawa beribadat oleh orang itu ngalih kita takawan orang anu mencari nang kayak gitu. Ini kebanyakan bakawan atau kakawanan, bilanya tak kumpul-kumpul, merancang, memikirkan dunia. Ya, andai kata isinya nang itu memang is kita, isinya apa? Hajat kita, kebutuhan kita, keperluan kita, dunia ini kadang-kadang ditinggal, kadang-kadang apa, cuman jangan sampai menghilangkan akhirat. Maka sudah bilang kebanyakan bila duduk-duduk pasti sudah nang sudah istilahnya berduit supaya bertambah banyak, nang banyak supaya dimampak bertambah banyak. Kebanyakannya nang kayak itu. Kadang-kadang nang dimapa supaya kita ini selamat di dunia dan selamat di akhirat. Lalu di dunia supaya selamat nang kayak gini jalannya, di akhirat nang kayak gini supaya selamat nang kayak ini jalan. Jarang. Itu jarang. Silakan aja kita merancang dunia atau istilahnya hendak mengajar dunia, memiliki dunia. Dan sebujurnya pen orang Islam ini, sebenarnya orang Islam neng ini disuruh sugih. Kenapa jadi disuruh sugih? Karena itu inya bezakat, disuruh bezakat, disuruh disuruh bahaji, disuruh bezakat. Kada bisa istilahnya orang bahaji, orang bezakat kalau kada sugih. Nah berarti masalah dunia itu tadi tetap kita cuman itu tadi Pak, amunnya sudah sugih berduit jangan kada berzakat, amunnya sugih berduit jangan kada berhaji. Kalau kada salah itulah ada hadis kadingat ulun nah nang bahasanya, barang siapa diberi keluasan di dunia nang ini, diberi rezeki, keluasan dan kemampuan, inya kada bahaji, maka inya mati hendak memilih Yahudi atau memilih Nasrani. Amun istilahnya mati memilih Islam kada kawa. Barang siapa diberi kemampuan, keluasan, arti kemampuan awak sehat, arti keluasan rezekinya, duitnya, bandanya cukup, nah kada bahaji, maka hendaklah inya mati hendak Yahudi atau hendak Nasrani. Nah apa ya hadis saya kan ingat lagi nah nang di kelas 3 at-targhib tarhib nang itu pang kekanakan ada juga nang ingat. Artinya kita disuruh berusaha,
disuruh mencari duit sebanyak-banyaknya. Cuman ketika istilahnya berusaha dan duit itu banyak, terkumpul supaya selamat di akhirat, kada masuk neraka, kada diajab Tuhan. Nah, tunayakan: satu, berzakat; dua, bahaji. Itu man wajada sa'atan, kalau kayak itulah man wajada sa'atan walam yahuj, man wajada sa'atan walam yahud fal yamut insya'a yahudian aw nasranian, kalau kada salah kayak itu. Barang siapa mendapat keluasan, kemampuan dan tidak berhaji, faliyamut, maka hendaklah ia mati, insya'a yahudian aw nasranian. Nah gini, jadi kita silakan aja merancang dunia lawan kawan, cuma jangan sampai akhiratnya luput. Itu tadi. Ada kisah itu lanang di dalam tarikh kelas berapa nang itu ya. Setelah Rasulullah wafat, meninggal dunia, lalu gigir bubuhan para sahabat yang ini. Gigir, dan setelah itu membentuk khalifah, artinya mengganti nabi. Setelah istilahnya musyawarah antara orang muhajir dan orang ansar, tarik ulur, bahkan sangat sengit, perdebatannya panjang dan alut. Maka dengan rahmat Allah Ta'ala, antara orang ansar dan orang muhajirin sepakat, artinya yang menjadi khalifah presidennya itu adalah orang-orang muhajirin. Nang menjadi menteri wakil-wakilnya atau nang isinya pembantu adalah orang-orang ansor. Nah jadi tasarah aja bubuhan orang muhajirin ini di antara nang ba-6 dan sisa ba-4, yaitu bubuhan Sayyidina Abu Bakar nang lainnya. Tasarah buan ikam siapakah nang ikam pilih nang ba-4 nang ini dijadikan sebagai khalifah, dan kami menjadi orang nang pembantu-pembantunya, wajah orang ansar. Keputusannya nang kayak itu. Maka sepakatlah terpilih Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifahnya. Imbah Sayyidina Abu Bakar menjabat dan memegang menjalankan masa khalifah nang itu. Nah ternyata imbah Rasulullah wafat nang ini, banyak orang-orang nang masuk Islam sebelumnya itu masuk Islam, kabilah-kabilah suku-suku nang ini, sekali Rasulullah wafat pian murtad, bakapir, pindah agama. Nang Yahudi asalnya be-Islam, bebulik pulang ke Yahudi. Nang asalnya Nasrani, be-Islam, bebulik pulang ke Nasrani. Nang asalnya Majusi, masuk Islam, bebulik pulang ke Majusi. Maka Sayyidina Abu Bakar memerangi dan menyuruh mereka itu bertaubat. Memang kada langsung diperangi, dinasihati Abu Bakar, dikirimi surat nang mana nang istilahnya kada dinasihati nang jauh. Setelah istilahnya sudah diberi surat, sudah dinasihati, diberi himbauan, bahkan diancam oleh Sayyidina Abu Bakar, dan sampai akhirnya diperangi. Nah cuman nang murtad ini ada dua. Ada nang murtad itu bubuhan nang meninggalkan agama, artinya inya dasar nang ampih keluar agama nang itu, bahkan pada agama Islam. Ada nang segolongan yang itu murtad mu'attilin lil zakat, orang nang mucil kada mau hendak bayar zakat. Nah nang ini diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar juga.
Kenapa? Karena ini termasuk murtad dari agama Islam. Nang mu'attilin lil zakat, nang muci lawan zakat ini tadi. Han berartilah kesimpulannya nang itu bisa isinya dipaham nang orang kada zakat itu pada hakikatnya inya murtad, keluar daripada agama Islam. Diperangi Sayyidina Abu Bakar. Diperangi Sayyidina Abu Bakar. Jadi amunnya sudah diberi Tuhan rezeki nang luas, rezeki nang banyak, apalagi rezeki nang luas nang banyak itu berupa harta, jangan sampai nang ini kada dilaksanakan. Apalagi pulangan awak sehat, gagah, kuat. Nah itu wa sa'atan fir rizqi wa taubatan qablal maut. Sebelum mati bertaubat. Cara bahasa kita itu ampih gawian-gawian nang kada baik. Nang dahulunya istilahnya macam-macam nang apa aja nang dosa-dosa ampih. Caka kada sembahyang dahulunya nang itu sembahyang. Sebelum mati sembahyang. Kada usah sembahyang sunat. Misalnya mulai umur 7 tahun sampai umur 21 tahun kada sing sembahyangan. Berarti berapa tahun kada sembahyang eta? 14 tahun. Dari umur 7 tahun sampai umur 21 tahun kada sembahyang kan apa? Dari umur 7 tahun sampai 21 tahun kada sembahyang. Kajangan ke sekolah ke pesantren hanya sembahyang. Jangan kada sekolah ke pesantren kada sembahyang. Tahun nang istilahnya begawi aja, tahun nang menggulung dunia aja, sekali sekolah ke pesantren hanya sembahyang. Atau misalnya dari umur 7 tahun sampai tua sudah 40 lebih atau 50-an. Nah, sebelum mati bertaubat. Arti bertaubat itu ampih menggawi nang kada baik atau mengampih menggawi nang larangan-larangan. Sembahyang imbah itu kada usah sembahyang sunat. Sebelum maghrib sembahyang, imbah maghrib sembahyang. Sebelum zuhur sembahyang, imbah zuhur sembahyang. Sebelum asar sembahyang, imbah asar sembahyang. Nah itu sebelum subuh sembahyang. Karena imbah sembahyang subuh nang matahari timbul sembahyang isra. Karena nang istilahnya nang tetangga parak sang jam 9 jam 10 sembahyang duha. Malam sudahnya. Nah jungkang dua jungkang. Dosa. Banyaki mangodoh aja. Dihitung 14 tahun kali 5 berapa? 14 tahun kali 5. 14 kali 12 itu berapa? 14 kali 12. Nah, berapa? 10 dulu kali 14 140. 140 ditambah pulangan 24 140 itu 144 kali 5 berapa? Kali 5 berarti 520 berarti 520 kali sembahyang. 520 kali. Zuhurnya 520 kali, asarnya 520 kali, maghribnya 520 kali, isanya 520 kali, subuhnya 520 kali. 5 waktu nang itu digawi kodok. Itu nangaran bertaubat. Ampih manggawi itu amanya hubungan lawan Allah Ta'ala. Amunnya berhubungan lawan manusia. Nah dahulu bisanya menampar si Kadir nih. Taubatnya kada bisa. Aku minta maaf dir lah. Kada bisa. Lawan si Kadir kan pada semudah itu. Kayak ka minta maaf lan aku nih bincol kayak. Jadi selain pada minta maaf lawan Kadir menampar pulangan. Itu
Untung isinya menampar kadir. Biasa mah jemput hambalam kadir semalam. Menjemput hambalam kadir sebakul. Aku dirana minta maaf lo nikah. Bahari menjemput hambalam sebakul. Oh, jar kadir aku masalah itu kada jadi masalah. Ku maapakan asal memberikakan. Nah, ada di antaranya guru, ini kisah orang nang istilahnya nang menggawi dosa sebelumnya tadi, di mapa taubatnya guru. Nah, maka ke situ di mana kampung di situ ada maulah idabul nang kada baik. Jadi ujar sidin ikan bilanya ke mana-mana diundang orang basaruan apalagi sidin bicara mah isinya nang itu, niatnya nang itu meminta ampun, minta halal, minta ridha lawan orang nang di kampung situ. Apalagi di kampung situ pas bahari seorang tohok mendustai janji setia harap lain. Nah akan ini lo ngali ya. Kasih tahu di mana kampung di situ ada berjanji lo orang kalinya haro kalain. Nah nang itu nah minta maafnya nang itu nah. Aku nyaman sakit di awak, luka di awak. Nah diobati dijahit tuntung amun di hati di mana apa menjahit. Kakanakan nya mendangan ketika kan jangan ikam berat tahulah menyakitin ini amun nangisnya di awak nang ini itu gampang nang di hati nang ini berat. Kasihan inya mengurus sakit hati. Ada nang sampai kada karuan ingat di diri lagi kajian sakit hati. Nah, minta maaf ke situ kemari. Itu hanya wa taubatan qablal maut. Bataubat sebelum mati. Nang dahulu ketujuh menyambati orang. Nah, ada juga jago anu buai. Nang kita bahari menyambati orang nih, menyambati si ano, macam-macamnya menyambati dan menyambati itu nang kada baik. Menyambati pokoknya kada baik tu je menyambatinya. Nah taubatnya amunnya kita istilah ngalih benar nih hendak aku bepada tiha asa supan kalau pina. Nah biar sudah taubatnya itu ampih menyambatiinya nang kada baik, menyumpahinya, memfitnahinya, macam-macam menuduh macam-macam. Nah nang itu berbalik pulangan setiap hari di mana ada terdapat orang menguyainya, memujiinya dan membaik-baik akan inya. Ya. Bahari menyebati kadir hirang. Bahari menyebati kadir macam-macam. Wah ini kan kadir tuh hirang tapi manis. Wah. Itu. Kalau dulu kan menyebatinya hirang, latat gitu nah. Ya sakit hati kadir. Sakit hati kadir. Wah ini pulangan berbalik ampih menyembatinya dan sebagai taubatnya. Nah itu memuji-mujiinya kadir gitu kamu bujur hirang tapi manis. Alam pada gula habang kayak manggis bujur hirang tapi manis ya kalau. Kayak itu jika aja kadir nih bujur hirang alam pada manis, alam pada manggis manisnya. Oh. Justru aku kam ketujuh nang hirang jar hitam. Orangnya hitam. Jadi dahulu kamu jakadir itu ini. Nah berbalik memuji dan membaik-baikakaninya itu taubatnya. Berapa tahun menyembatiinya? Saya itu juga. Ini sebelum mati. Wa taubatan qabla maut wa syahadatan indal maut dan bersyahadat sebelum mati. Nah maksud bersyahadat sebelum mati nang ini boy. Maksud bersyahadat sebelum mati nang ini sumbahyang. Yolah tiwa inya pian bilanya orang kada sumbahyang dalam sehari semalam berarti inya kada ada bersyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. 10 kali dalam sehari semalaman. Bilanya kurang pada 10, maka kada sempurna Islamnya. Membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, bilanya kurang pada 10 kali, kada sempurna Islamnya. Mbah, duhur berapa kali? Asar berapa kali? Eta. Wa syahadatan indal maut. Nah, terus nang dipinta pulangan wa maghfiratan ba'dal maut. Dan kita berharap sesudah mati itu diampuni. Diampuni. Nyaman walaupun sebesar apapun dosa kita, amunnya isinya diampuni, selamat. Tapi sekecil apapun dosa kita, amun kada diampuni, kada selamat. Walaupun halus benar, sepilih benar dosanya, tapi kada diampuni, maka kita kada selamat. Biar sebesar apapun, sebanyak apapun menggunung melaut dosa kita, tapi kalau diampuni, selamat. Nah, jadi bagus benar imam baca ya Rahman Rahimin, ya Rahman Rahimin, ya Rahman Rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan bil umur wa sihatan bil jismi wa sa'atan bil rizqi wa taubatan qabla maut wa syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Puncak daripada permintaan kita, warzuqnan nadhar ila wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin. Berilah kami melihat lawan zat engkau nang laisa kamislihi, nang mulia. Nah, itu pian amunnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, masya Allah, hidup kita nyaman. Selain daripada istilahnya nyaman di dunia, nyaman di akhirat. Selamat di dunia dan selamat di akhirat. Semua anang ini ada nang membimbing, ada nang istilahnya menjalankan, mengarahkan kita ke jalan nang itu tadi. Siapa? Yaitu guru kita. Jangan tapi istilahnya, ya istilahnya kalau saya sebanyak-banyak guru kita, ya makin banyak makin bagus, Bang. Beguru ini makin banyak makin bagus. Kenapa? Al-alimu yashfa'u li talamidhihi. Orang alim itu memberi syafaat lawan muridnya. Jadi kita semakin banyak guru kita nang alim, semakin banyak syafaat kita. Karena di hari kiamat, di dunia aja gin sidin membantu benar. Di dunia aja gin membantu benar. Nan cuman amunnya istilahnya nang sudah kita istilahnya ngalih benar, anak sekolah menuntut ilmu sudah kanar sibuk keperluan hidup di dunia. Nah, jasidin nang guru nang saikung itu sudah nang dituruti, nang dipegangi. Napa nang digawi sidin gawi. Sidin berdagang, gawian sidin berdagang biasa orang. Tapi sidin imbah berdagang, imbah asar toko ditutup, atau imbah maghrib toko ditutup, di sajadah aja lagi. Imbah maghrib tutup toko, imbah tuntung sembahyang berdoa, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, sampai habis Bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Imbah habis baca Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kenapa? Sampai habis wirdul latif. Kadalawas itu isa tak? Kadalawas isa.
Imbah tuntung membaca Yasin, imbah tuntung membaca Tabarak, imbah tuntung membaca Wirdul Latif. Imbah itu berarti semangat, pinggang sakit, bau berdiri. Usalli fardal zuhri arba rakatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nang kaya biasa 4 rakaat mengqada zuhur sampai salam badiri purang. Usalli fardal asri arba rakatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Habis masih lagi belum lagi waktu isya belum. Badiri purang usolli fardal maghribi thalatha rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Masih lagi tuh belum maghrib, belum isya. Usolli fardal isya'i arba rakatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Masih belum, masih ma'ayat lagi. Nah, berdiri purang usolli fardal subuhi rakataini mustaqbilal qiblati qadaan. Bekunut lah guru, bekunut juga. Ay curang kenapa gitu mau ke bekunut? Bekunut juga. Bekunut juga kada apa? Amun istilahnya hendak supaya orang istilahnya kada mencuriga macam-macam. Nah, lawas Allahumma hadina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait. Sama. Insya Allah nang itu nang mulai zuhur sampai ke subuh nang itu paling kada berapa menit lagi isya. Kada berapa menit lagi isya. Berapa kali 14 tahun? 14 tahun 554 kali zuhurnya, 554 kali asarnya, 554 kali maghribnya, 554 kali isyanya, 554 kali subuhnya. Nangka itu insya Allah selamat di dunia dan selamat di akhirat. Dan nang tadahulu nang itu dihapus Tuhan. Nah, gawian-gawian nang kada baik dahulu diganti lawan gawian-gawian nang baik. Banyak kayak gawian nang baik ini, yasinan, maulitan, ya mau nolongi orang, istilahnya menyenangi orang, memberi makani orang. Banyak gawian-gawian yang kada baik dahulu diganti lawan gawian yang baik-baik. Nah, cuman ujian yang paling bagus untuk menambali umur kita nang dahulu nang itu kadada isi amal ibadah. Nang dahulu itu kita mulai umur istilahnya 7 tahun sudah mulai umur balik mukallaf sampai umur 50 tahun bahkan lebih pada 50. Nah, gawian itu kadada istilahnya kadada catatan amal kadada nang baiknya. Nah, dengan menuntut ilmu maka seluruh waktu-waktu nang baharing itu kosong kadada amal kebaikan itu ditulis dicatat dengan amal kebaikan dengan dibawa menuntut ilmu. Ini keistimewaannya kan orang nang menuntut ilmu nang ini. Ada juga untuk menghapus menghilangi maisi umur-umur nang sisa-sisa dahulu. Nah, itu dia dibawa membaca maulid sintuk burar, dibawa membaca salawat maulid sintuk burar. Barang siapa membaca maulid salawat sintuk burar, maka seluruh amal-amalnya akan diterima dan seluruh istilahnya umur nang dahulu nang itu nang tidak ada bernilai ibadah akan ditulis amal ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Iya, nang sampai wahini pian
Sampai wayah ini di Martapura itu dilanggar di Raudhah nang itu setiap malam senayan kada sing ampih sampai ini. Apalagi nang tuha-tuha ini nah. Nang tuha-tuha ini. Itu bisa kumpul nang itu. Kenapa? Untuk menghapus nang bahari dan untuk mengisi nang bahari nang kosong. Untuk menghapus nang bahari kesalahan dan untuk mengisi buku nang kosong bahari. Ayo kakanakan, sebagaimana almarhum Durusinem pernah berucap juga Jasidin, handaka beuntung kula-kula kadaka. Handaka beuntung Jasidin, handaka beuntung Jasidin. Coba pangkem itu rasanya nyawa ini kan ada yang itu di HP ning itu mbano ada timbul nang kakaing itu. Hah? Amun bahari lagi nang umpat duduk di langgar ning itu ya sempat mendengar handaka sidin beuntung, handaka untung Jasidin. Umpat Jasidin duduk malam sanayan gitu. Umpat Jasidin duduk malam sanayan nang itu. Artinya berapa banyaknya orang nang hadir itu membaca maulid, itu juga dapatnya, itu juga dapat rahmatnya, dapat pahalanya. Jasidin. Ni ulun pangnala biar mereka dapat baca pangnena dengar orang lain atau orang baca menano baca ulun nepian bujur tuh. Jadi kira-kira sidin bahari mulai Nabi Jopang kan Nabi sidin liwar nih saking sidin isinya hendaknya lawan keluarga neng ini nah supaya mendapat syafaat surga Nabi. Amun nang kayak kita ini kan supaya sama-sama mendapat berkah hidup ini, supaya sama-sama mendapat umur beberkat, harta beberkat. Nah itu caka umpat dia duduk malam sanayan ini bermaulidan di majelis nih, dilanggar di majelis ini. Malam senayan imbah sampai yang maghrib langsung bermaulidan handa kasakumpul satu waktu duitnya juga amun kayak ulang ini bapak mudah-mudahan amunnya jalan tambus kan anak kada bepiri lagi mularannya 300 sesenukar minyaknya. Jadi malam sanayan kita kada lagi di sini kalanggar di sana aja. Barangnya itu nang motor sidol itu kita bawa yang lo. Nang mau nyupirnya kena mana mandranya nih. Andai kata istilahnya duitnya ada, motornya ada, awak nang ini nah nyaman kah? Tulak mulai di sini misalnya besokan hari Minggu nang itu sampai ke sana imbah tengah hari jam 2-an. Pemaulitan bulik imbah isya subuh sampai di sini. Duitnya ada, motornya ada, awaknya nang kada sanggup. Awaknya kada sanggup. Ayo ulun pian lah imbahnya isanya imbah isa di rumah aja lagi. Barangnya mau oleh HP gak di rumah. Aja. Han guru aja sudah sidin bahp sudah kami bakal malipak dihambat. Kada adil ngarannya itu aja. Sudah sidin aja mau oleh HP, sudah kami makalaman imbah diambil dihambat ya pulangan. Aja. Kayak apa nang itu aja? Kakanakan. Ini khususnya orang nang berkacamata agama lah. Aku ikan melihat HP itu sedih tau lah. Wah ya ini nah bubuhan ulama
bubuhan tuan guru kiai ulama ulun kada menyambat pokoknya ulama tuan guru kiai bakal lahi. Amun sudah ulama tuan guru kiai bakal lahi kayak apa nang pangikutnya nang ini. Misalnya ulun sini nah, dianggap tuan guru kiai kadir misalnya di relema sana tuan guru kiai ulun kadir ini bagalas banar. Bila ulun istilahnya bebacaan menyambati ke kadir. Bila nya kadir bebacaan di relima menyambati ke ulun di sini. Membadahkan kadir gitu kada ada keturunannya lah. Palsu kadir gitu. Hah? Baik, ini bagi nang isinya orang yang mempunyai kacamata agama, kacamata istilahnya hati agama, hati ilmu, hati sedih pian, sedih. Di akhir zaman nang ini nih, kalau istilahnya orang awam sama orang awam bakalahi bahwa itu biasa. Tapi pun sudah tuan guru kiai sedih pian, sedih. Menjelik-jelik akan yang ini, memburuk-buruk akan yang ini, menguyak. Nang istilahnya orang biasa aja, aibnya kada boleh dikuyak. Apalagi istilahnya tuan guru, kiai, ulama, dibungkar, dibuka aib sidin, maka membuka aibnya nang itu pulangan, saduniaan orang tahu. Cakanya nang sakadanya nang kayak gini aja nah. Misalnya aku nih membuka aib kadir, ku buka selawar kadir. Kelihatan aib kadir. Seberapa ada nang di sini gitu aja nang melihat aib kadir. Nang di relima, nang di buncu, nang dilupak, nang di mana-mana itu kada tahu. Ini napa? Imbanya tak dibuka aib kadir seduniaan melihat. Ah, nang ini nah. Bersedih kam, sedih, sedih. Nang tuan guru, nang kiai, ulama, nang kayak apa? Nang kayak gitu. Lagi nah itu nah. Liwar panghating ini pian sebagaimana Rasulullah sidin lawan keluarga sidin, saking lobanya sidin, saking hendaknya sidin supaya masuk surga sama lawan Nabi. Ada kayak kita nang ini supaya amunnya berduit berberkat, amunnya hidup nyaman berberkat, amunnya berharta berberkat, dibawa malam Senayan neng itu, malam Kamis juga cak umpat duduk membaca dalail. Amunnya kada kaumpat duduk barang imbah tontong baca dalail betahlil kayak mamang ini nah kawitan sudah kada ada beda dua tahlili kayak kai juga kada ada kawitan sini beda dua tahlili malam Senayan betahlil, malam Kamis betahlil, malam Jumat betahlil. Lawan yang lain-lain juga supaya berberkat. Itu amunnya sudah istilahnya sama pada matian, nang lain mati ulun mati juga. Nang nyata dulu amunnya mati keluarga mati juga, amunnya ulun mati nang sanak mati juga. Supaya berberkat di dalam kubur. Maka amal nang pasti diterima membaca salawat. Amun membaca Quran belum tentu diterima. Kenapa? Kalau pina hurufnya tersalah, panjang pendeknya luput, tajwidnya kadada,
Eta amunnya sembahyang, kau pina baudu kada bujur. Kau pina kada khusyuk, kau pina kada tumak ninah. Sakada-kadanya pahalanya kada membudai. Tapi amunnya membaca salawat, umpat juga duduk imbah tuntung bersalawatan betahlilan, khususan asan umma, asan abah, asan kai, asan datuk, asan mamarina. Itu ini mohon maaf apalagi misalnya kita sudah nyata-nyata tahu kawitan kita kada tapi koron sembahyang dahulu kan apa jadi koron sembahyang awor mencariakan duit kita, awor asan maungkusi kita nang mestinya sembahyang sidin kada kau sembahyang. Itu nah amunnya sidin sudah kada ada lagi di itu. Wa maghfiratan ba'dal maut wa afwan indal hisab, dan supaya hisab kita ringan kada berat. Hisab kita ringan kada berat. Itu ngalih pian nggih gini, kalau kada bujur-bujur ada beisi guru, ada beisi orang, gurunya ikhlas dan sidin istiqomah, kada semudah nang guru ini ikhlas dan istiqomah. Uja orang kita Banjar panas-panas tahi ayam lagi hanya rono cangkal sekalinya seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun ampih parai. Celati almarhum sidin sampai di dalam kamar berbaju kaos saja, yaitu sidin membaca maulid. Sampai bersandar di bantal. Ini semalam pian ulun sembahyang asar ngalihai. Guru yuk. Abuya guru Syukri ada kawan mengirimi, masih ada lagi. Sidin di rumah sakit dalam keadaan kritis. Kada mendengar pang lagi dayat, kada ada mahabari pang lagi. Abuya guru Syukri di rumah sakit dalam keadaan kritis Bang Sidin, behinak di sini aja lagi. Maka dia mendengar kabar keguruan itu tahulah kakanakan sanad seluruh kitab nang di awaliyah nang itu sidin ikam kana sanad yang itu kana melalui sidin. Amunnya ikam kana melanjutakan di usto melalui sidin juga sanadnya. Ittisal mutasil ilmunya, amalnya kada kegampangan. Sidin dalam keadaan kritis dibacakan Yasin, didoakan nas'alullahal karim rabbal arsyil azim, nas'alullahal karim rabbal arsyil azim. Itu munya sudah sidin kadada siapa, dan kita bakal kadada juga supaya sidin berberkat, kita mendapat berkat sidin. Sampai wahai ini caka duduk umpat bemaulitan sarianan sudah begawi mulai besukan sampai kemarian kurang napa, bahkan ada aja nang ulihan gawian yang itu gawian sehari kalau dimakan setahun bisa pokolehnya hanya sakadar nang sajam 2 jam duduk kada kawa. Kalau pina benerai menyasal kaina nang sebagaimana dalam Al-Quran
Rabbirji'uni an a'mala salihan tarda. Ya Allah bulikakan ulun anak umpat bemaulitan. Ya Allah bulikakan ulun anak umpat duduk bermajlisan. Ya Allah berikan ulun anak umpat istilahnya amal saleh ujar kalla innaha qailuha, itu hanya sekadar pandir ikan benar budikakan tak apa pulangan berhimmat jo mencari dunia. Cakap bahasa kitanya Allah menjawab nang kayak gitu budikakan tapi mencari dunia juga. Jadi mumpung sebelum itu terjadi, siapa dah nang gawian sehari kawa dimakan setahun, artinya banyak benar Tuhan memberi rezeki, banyak benar Allah memberi rezeki, kada digunakan, kada dimanfaatkan, kada usah mati. Nah, mohon maaf, kawala lagi tulak berjalan nang 200 meter 300 meter, nah kawala lagi kawalah pulangan waktu nang sudah nang dahulu itu nah dibudikakan kada kawal lagi. Hendaklah bersuara mulai orang bajak biarin nang ini aja nah. Ayo kakawanan dahulu nang sama-sama istilahnya bahuma, sama-sama berdagangan, sama-sama begawe macam. Ayo. Kayak nang dilanggar sana. Ayo. Nang dilanggar sana. Sama-sama. Supaya nang rezeki nang didapat itu berberkah, umur nang masih ada gini berberkah. Itu sahapada nang isinya sajam kada sampai ya sajam lah, anggaplah sajam itu paling lawas. Amunnya kada kawa jua ya sudah. Nah sebutin hadis gitu jelas nang kita baca nah inna lillahi ta'ala malakan muwakkilan baina biman yaqulu ya arhamar rahimin. Inna lillahi ta'ala malakan muwakkalan biman yaqulu ya arhamar rahimin faman qala salasan qala lahul malaku inna arhamar rahimina qad aqbala alaika pasal maka pintalah olehmu. Artinya sesudah kita membaca ya arhamar rahimin lalu kita minta lawan Tuhan nang diminta gitu tadi nah Allahumma nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afan indal hisab wa amanan minal azab warzuqna an-nadhar ila wajhikal karim birahmatika rahman. 10 yang kita pinta itu, dan insyaallah itu dunia akhirat selamat dan dunia akhirat nyaman. Nah itu aja. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.